Við getum sagt sko að sé keppi kefli okkar í Vestmannum að reyna að styrkja háskólanám í Vestmannum. Hér eru starfandi 50 til 60 íþróttaþjálfarar. Styrkur eyjanna liggur í íþróttafræðinni. Við erum með keppnisíþróttagreinar. Við erum með knattspyrnu, við erum með handknattleik, sund, fimleika, svo dæmi séu tekin. Eitt af því sem við gerum í BS-náminu er að vera með öflugt verkefni. Við viljum þekkja nafnið á öllum nemendunum, við viljum vita hvað þau eru að gera. Við viljum búa til samhendan hóp nemenda. Basically, viljum við ekki hafa það þannig að þú ert bara eitthvað kennitala. Og við viljum líka að við kennararnir séu samhendur hópur og við erum það. Við erum bara vinir sem að vinnum saman og við viljum að það smitist út til nemendunum. Við höfum alltaf séð fyrir okkur að tengja námið við þessa starfsgrein hér í Vestmannum. Hér er góður vettvangur til að læra íþróttafræði og til að starfa við íþróttir. Ég hefði 100% valið að taka námið í heimabyggð hefði sá kostur verið þegar ég var í náminu. Sem kom mér ávart í náminu var gæði aðstöðunar og gæði í kennslunni. Þjálfarar í fremstu röð að kenna. Þetta er sambland af verklegu og bóklegu námi þar sem að nefndu fá að kynnast alls konar nýju fara út fyrir þægindarammann og í rauninni í tímum að skemmta sér saman. Þetta er rosa mikið hópavinna í þessu sem ég þekkist líka út á vinnumarkaðanum og það er sem að mjög veist háur gera. Þeir stuðla svolítið að því að undirbúða fyrir framtíðina með hópaverkefnum, þau eru með verkleg til að leifa að kynnast því, þannig að þau eru svona að hugsa svolítið svona heildarmyndina. Íþróttafræðin er eitthvað sem á ótrúlega vel við hér í Eyjum. Það er tækifæri fyrir okkur til að byggja eitthvað rosalega flott hérna í kringum þetta. Það er hvergi betri staður heldur en Vestmannir. Hér er náttúrulega aðstaða upp á 10. Við höfum 3 fullbúna handboltavelli og knattspyrnuhöll og fótboltavelli hér út alla trissur. Við erum náttúrulega með eina bestu kennslu sundlaug á landinu. Nemendur í Eyjum munu taka 3 kúrsa í fjarnámi, en 1 kurs í staðarnámi sem er þá verklegur kurs sem fer fram í íþróttamannvirkjum Vestmannaeyjabær. Svo þegar að þessir 4 kursar eru búnir, koma nemendur upp á land og taka kurs í 3 vikur og kynnast þannig lífinu í HR og samnemendum sínum upp á landi. Það er svo skemmtilegt að vera bara innan á þessu svæði og inn í þessum skóla og með fólki sem að tengist íþróttum er bara öðru sig, það er annað, það er bara, já, það er gekkja. Árangur IBVF í íþróttum er náttúrulega bara rannsóknarefni út af fyrir sig og hversu margir frábærir þjálfarar hafa komið hérna. Var ekki nefandi með? Já, þeir voru hérna.